Hnangv naaic mbuo juangc jienv daux gaux oc. Wuov laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih norm norm qangx, maaih norm hnoi daaih mbuo aengx gapv jienv doic yiem naaiv zoux leiz-baaix. Tov zuiz meih mbuo mienh muoz ih ndorm mbuo zoux leiz-baaix an deix nor se weic nduov wuov yie mingh duqv ninh mbuo jiu-baang doic yie duqv camv norm hlaax daaih mv duqv gapv jienv ninh mbuo nyanc singx hnaangx nor, ih ndorm gapv jienv ninh mbuo nyanc singx hnaangx liuz naaiv an deix oc mbuo. Mv baac mbuo maaih hnyouv daaih ceng Tin-Hungh, maaih hnyouv daaih buoqc zaangc Tin-Hungh, yie a'hneiv haic yiem naaiv dorh jienv meih mbuo. Yie tov zuiz mbuo mienh muoz jiex daaih naaiv norm leiz-baaix naaiv yie gorngv deix tov zuiz nyei waac bun meih mbuo liuz aeqv, tov Tin-Hungh guangc zuiz bun yie yaac nduov wuov za'gengh mv puix nduov wuov yie gorngv yie laengz jienv dorh mbuo hoqc taux Ziouv Yesu cuotv seix nyei Ging-Sou caux Ziouv Yesu cuotv seix nyei nzung yiem hnoi norm leiz-baaix naaiv. Baac yie mv duqv dorh nduov wuov mbuo, yie weic zuqc hnoi wuov norm thứ tư wuov muonz nor yie mbuo mingh baqv liuz sim nzuonx daaih m'sieqv dorn naaic sin jorm oc. Sin jorm daaih nor ninh haiz mv benx yiem daaih nor ninh gorngv mbuo mbiouh, yie mbiouh deix ninh nor ninh haiz nduov wuov kouv daaih ninh haiz mv oix hnangv nor nor ninh fu'jueiv nyauv deix baav gorngv deix baav waac la'haiz bungx deix baav nduov wuov điện thoại la'haiz ninh yaac mv oix. Nor yie mv haih nduov wuov la'nyauv ninh, mv haih gorngv mbui bun ninh nduov wuov bueix mv duqv nyungc wuov yie mv haih nor yie ziouc wuov mv dorh mbuo liuz aeqv, yiem a'hnoi hmuangx naaiv nduov wuov yie gorngv yie oix dorh jienv mbuo hoqc aqv mv baac yie mbuo yaac mingh gau nzuonx daaih yaac mbenc gau lungh hmuangx nyanc zaih deix mingh oc. Liuz aeqv, bieqc daaih nor hnamv daaih nduov wuov zaih deix nor mbuo mienh muoz maaih deix yaac oix m'njormh, yie mbuo ganh yaac oix m'njormh oc, zoux gong kouv daaih yaac oix m'njormh nor yie mv dorh oc. Naaiv jiex mingh tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo daux gaux weic jienv bun yie maaih qaqv yiem wuov norm leiz-baaix yie oix dorh jienv mbuo hoqc deix Ging-Sou gorngv taux Ziouv Yesu cuotv seix nyei jauv, taux nduov wuov hoqc deix nzung daaih taux se gorngv taux 25 wuov hnoi, yie mbuo naaiv jiu-baang ninh mbuo mv duqv gapv zunv nor, mbuo gapv zunv yiem naaiv, mbuo aengx gapv zunv yiem naaiv zoux leiz-baaix, aengx gorngv jienv hnamv naaic yiem naaic janx nyei 25 wuov hnoi oc. Liuz hnangv se gorngv taux naaic nor mv duqv nor, mbuo aengx mingh ga'lengc norm hnoi, ninh mbuo maaih ninh mbuo mbenc ninh mbuo zoux nyei nor, mbuo aengx mingh ga'lengc norm hnoi mbuo gapv jienv ceng mbuo nyei Ziouv Yesu cuotv seix nyei hnoi oc. Hnangv nor mv gorngv nyungc camv, mbuo juangc jienv daux gaux oc. Juangc jienv daux gaux liuz mbuo zoux leiz-baaix oc, mbuo lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux oc. Zaangc Diex, yie mbuo ceng meih Ziouv, goux jienv yie mbuo yietc hnoi jiex yietc hnoi, yietc muonz jiex yietc muonz, duqv Ziouv meih nyei baengh orn gengh laengz zingh camv haic Ziouv aac. Ih ndorm yie mbuo laengz zingh haic Ziouv bun yie mbuo jiu-baang yaac duqv mingh gapv doic weic nduov wuov nyanc Ziouv Yesu meih liepc daaih wuov donx singx hnaangx weic jangx taux meih, meih mbuox yie mbuo hnangv naaic nor zoux Ziouv aac. Yie mbuo laengz zingh Ziouv camv haic ih ndorm mv deix mienh muoz corc aengx maaih hnyouv haic zuov jienv yie yiem naaiv dorh ninh mbuo fu-sux Ziouv, yiem naaiv dorh ninh mbuo buoqc zaangc meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Yesu aac, norm ziangh hoc yie mbuo jiez gorn oix buoqc zaangc Ziouv aqv. Mv baac yie mbuo baamh mienh naaiv zuiz buangv nzengc yie mbuo nyei maengc. Waaic nyei sic yiem buangv nzengc yie mbuo nyei hnyouv. Yie mbuo maiv puix yietc deix Ziouv. Tov Ziouv meih maiv dungx longc yie mbuo nyei zuiz. Ziouv Yesu aac, norm ziangh hoc tov meih dorh yie mbuo yiem naaiv buoqc zaangc ceng yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, bun yie mbuo ceng nyei qiex za'gengh longc ziepc zuoqv nyei hnyouv ceng meih Ziouv. Hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor, benx ndaang nyei hung weic mingh taux Ziouv nyei nza'hmien, bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic ih ndorm norm ziangh hoc. Tov Ziouv lengc jeiv dorh jienv yie yiem naaiv dorh mv deix mienh muoz ceng Ziouv, maiv bun haaix nyungc baamh gen la'nyauv nyei sic daaih nyauv yie mbuo. Ziouv dorh yie mbuo maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv ceng meih Ziouv Tin-Hungh yiem naaiv mingh taux ziangx. Ih ndorm yie mbuo yaac oix muangx Ging-Sou nyei waac yiem wuov Singx Nzung Sou 91 zaang, gorngv taux yie mbuo kaux Ziouv nyei mienh se hnangv nor duqv haaix nyungc fuqv, duqv haaix nyungc longx. Ziouv aac, yie mbuo dorh ziqc haic Ziouv. Ih zanc yie mbuo dorh zorqv naaiv norm ziangh hoc bun Ziouv Yesu, meih bun meih nyei Singx Lingh, meih nyei cong-mengh dorh jienv yie mbuo yiem naaiv fu-sux Ziouv, ceng Ziouv, buoqc zaangc Ziouv mingh taux ziangx. Ziouv aac, yie mbuo dorh ziqc haic Ziouv, fungx bun Ziouv dorh yie mbuo oc. Hnangv naaiv juangc jienv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo daaih baaux nzung, daaih baaux nzung ceng mbuo nyei Ziouv oc. Yiem naaiv nzung yiem naaiv 219 oc. 219. 219 oc. 219 oc. Mbuo haaix dauh mangc mv buatc nor, mbuo gorngv daaih oc, gorngv daaih yie ziux bun mbuo mangc buatc daaih oc. Naaiv faix haic fai? Hnangv nor hlo deix. Fai haic niaa. Ninh an fatv deix. Ih dorh mingh an fatv deix meih mbuo buatc nyei fai? Hnangv nor oc. 219. Naaiv nzung ndaauv sou oc. Nyei tiux jiex naaiv tiux jiex wuov nyei lorz mv buatc nor. Mbuo daaih baaux oc, naaiv ninh gorngv weic Tin-Hungh hnamv haic mbuo mienh. Tin-Hungh hnamv haic mienh oc. Naaiv ninh nyei pou se mbuo juangc jienv baaux oc. Weic Tin-Hungh hnamv haic mienh, Tin-Hungh hnamv haic mienh, mbuo ziouc daaih gapv zunc baaux nzung ceng Ziouv. Weic Tin-Hungh hnamv haic mienh, Tin-Hungh hnamv haic mienh, mbuo ziouc daaih gapv zunc baaux nzung ceng Ziouv. Yietc zungv nyei njang-laangc yie oix bun Tin-Hungh. Yietc zungv nyei njang-laangc yie oix bun Tin-Hungh. Tin-Hungh hnamv nyei mienh yiem lungh ndiev, kaux ninh duqv yietc liuz nyei baengh orn. Weic Tin-Hungh ganh dongh jauv, Tin-Hungh ganh dongh jauv, mbuo haih kaux ninh dorh mbuo mingh tin-dorngh. Weic Tin-Hungh ganh dongh jauv, Tin-Hungh ganh dongh jauv, mbuo haih kaux ninh dorh mbuo mingh tin-dorngh. Yietc zungv nyei njang-laangc yie oix bun Tin-Hungh. Yietc zungv nyei njang-laangc yie oix bun Tin-Hungh. Tin-Hungh hnamv nyei mienh yiem lungh ndiev, kaux ninh duqv yietc liuz nyei baengh orn. Weic Tin-Hungh dongh zien leiz, Tin-Hungh dongh zien leiz, mbuo sienx longx ziouc gengh duqv zien baengh orn. Weic Tin-Hungh dongh zien leiz, Tin-Hungh dongh zien leiz, mbuo sienx longx ziouc gengh duqv zien baengh orn. Yietc zungv nyei njang-laangc yie oix bun Tin-Hungh. Yietc zungv nyei njang-laangc yie oix bun Tin-Hungh. Tin-Hungh hnamv nyei mienh yiem lungh ndiev, kaux ninh duqv yietc liuz nyei baengh orn. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh aac, tov Tin-Hungh nduov bun mbuo duqv yiem naaiv baaux naaiv diuh nzung ceng mbuo nyei Ziouv oc. Mbuo aengx juangc jienv nduov, naaiv norm ziangh hoc mbuo juangc jienv doqc Ging-Sou oc, doqc liuz Ging-Sou daaih mbuo daaih muangx Ging-Sou nyei waac oc. Naaiv mbuo maaih ziangh hoc naaiv mbuo haih kuaai waac nyei wuov deix, mbuo qiemx zuqc naaic haaix nyungc nor mbuo kuaai jienv mbuo nyei waac oc, mbuo kuaai waac daaih. Naaiv yie tov zuiz, yie oix zuqc guon mbuo nyei waac nor se weic naaiv haiz ninh hnangv nor deix mingh. Yie zoux zuqc nyei hnangv nor mingh. Mbuo daaih doqc Ging-Sou, jang mbuo gorngv wuov yiemc, wuov zaang Ging-Sou wuov oc. Haaix dauh bungx jienv nzung nyei? Mbuo doqc naaiv yiemc Ging-Sou liuz mbuo aengx baaux diuh nzung liuz mbuo daaih maanc gorngv deix Ging-Sou nyei waac oc. Mangc gaax haaix dauh bungx jienv waac nyei. O, haiz nyei oc. O, aengx guon zuqc meih nyei waac nyei loh. Aengx meih guon zuqc waac nyei, yie aengx guon zuqc meih nyei waac nyei loh. Dangh daaih, dangh daaih, dangh mbuo daaih maaih ziangh hoc nyei, dangh mbuo maaih ziangh hoc nyei oc. Nduov wuov yie dangh nzengc meih la'kuqv nor, mv baac dangh meih haih kuaai duqv nyei. Nduov wuov yie, mbuo daaih kuaai Ging-Sou oc, caux jienv yie doqc Ging-Sou yiem naaiv. Nduov wuov Singx Nzung Sou. M'zapv zuqc haaix ndau mi'aqv. Naaiv zuqc gorngv ninh, yie zatv gorngv ninh la'nyauv deix, la'nyauv deix mingh naaiv ninh hnangv nor. Mangc gaax hnangv nor deix. Mbuo kuaai Ging-Sou yiem naaiv Singx Nzung Sou oc, Singx Nzung Sou oc, Singx Nzung Sou. Mingh zatv zuqc nor naaiv hnangv nor deix. Mangc daic oc, mbuo mienh muoz oc, mv duqv zatv zuqc haaix ndau loh naaiv. Mv benx oc. Zoux nyungc hnangv nor laeh. O, mv benx, benx. O, daqv, daqv. Zatv zuqc haaix ndau mingh zoux daaih mangc daic wuov. Mv nzunc hnoi mbuo mangc daaih naaiv Ging-Sou, mbuo maaih Ging-Sou nor kuaai daaih mangc, mv maaih nor mbuo caux jienv yie muangx oc. Caux jienv yie muangx naaiv Ging-Sou gorngv taux haaix nyungc jauv ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou gorngv nyei se yiem wuov Singx Nzung Sou 91 zaang da'yietv yiemc mingh taux 16 yiemc mingh. Ndaauv nyei mbuo doqc jienv mingh dorng mingh oc. Liuz ninh nyei eix leiz ninh gorngv daaih naaiv Singx Nzung Sou se yietc norm hoc-dauh, naaiv se benx yietc norm ninh mbuo nyei, wuov hnangv ninh mbuo gorngv nor benx yietc norm hoc-dauh daaih gorngv taux njaaux taux wuov norm hoc-dauh naaic ninh gorngv taux nyungc wuov oc. Ninh fiev jienv naaiv Singx Nzung, Singx Nzung fiev Singx Nzung nyei mienh. Naaiv za'gengh Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih cong-mengh fiev naaiv deix naaiv benx nzung, fih ndaangc hnoi naaic benx nzung oc. Laaix zanc hnoi naaiv benx mbuo zorqv daaih benx Ging-Sou doqc weic orn mbuo nyei hnyouv fai weic tengx mbuo zorc mbuo nyei maengc. Mbuo lomh nzoih daaih mangc oc, naaiv kang Ging-Sou. Ninh gorngv, Tin-Hungh dongh beu goux yie mbuo wuov dauh. Tin-Hungh benx beu goux mbuo wuov dauh, ninh se benx hnangv gorngv yietc nyungc jaa-sic oc, tengx mbuo, goux mbuo wuov dauh Tin-Hungh. Naaiv mbuo daaih doqc naaiv da'yietv yiemc ninh gorngv hnangv nor, Haaix dauh yiem hlang jiex wuov dauh nyei torngv-laangh dorngx se zanc yiem Nernh Jiex wuov dauh nyei dongh linh gu'nyuoz. Da'nyeic, wuov dauh ziouc gorngv mbuox Ziouv, Meih se yie ndaauv kaux nyei dorngx, caux weih wuonv nyei dorngx, yie nyei Tin-Hungh, dongh yie kaux wuonv, kaux wuov dauh. Da'faam, ninh oix njoux meih simv ndutv zaeng norqc mienh nyei koux caux doqc haic nyei wuon-baengc. Ninh zungv longc ninh nyei ndatv gomv jienv yie, gomv jienv meih. Yiem ninh nyei ndatv ga'ndiev ziouc bun meih maaih ndaauh kaux nyei dorngx. Ninh ziepc zuoqv nyei zoux domh torngv-baaih, fiuv-torngv-baaih beu jienv. Da'hmz, meih yaac maiv zuqc gamh nziex lungh muonz zanc nyei heiv sic, fai lungh hnoi zanc buonv daaih nyei forng-cang, fai lungh muonz zanc daaih nyei domh wuon-baengc fai lungh aanx zanc bun mienh zuqc mietc nyei zeqc naanc. Da'cietv, nzie haih maaih 1000 dauh mienh king njiec meih nyei ga'hlen, 10000 dauh king njiec meih nyei mbiaauc maengx, mv baac naaiv deix sic maiv daaih nitv fatv meih. Meih ganh nyei m'zing ziouc mangc buatc winh bun orqv mienh zuqc dingc zuiz, zuqc dingc nyei zuiz. Da'juov, weic zuqc meih nyei Ziouv zoux meih ndaauh kaux wuov dauh, se liemh hlang jiex wuov dauh benx meih nyei, meih yiem nyei dorngx. Da'ziepc, maiv maaih haaix dauh, maiv maaih haaix nyungc ciouv nyei sic ndortv zuqc meih. Maiv maaih haaix nyungc yiem, siem nyei zeqc naanc daaih nitv fatv meih nyei biauv, weic zuqc Tin-Hungh oix paaiv ninh nyei fin-mienh goux jienv meih, beu jienv meih, maiv gunv meih mingh taux haaix. 12, ninh mbuo oix longc buoz bouh jienv meih, maiv bun meih nyei zaux zong zuqc la'bieiv. Meih oix, 13, meih oix caaiv sienh caux nangh-jieqv, oix ndaamc sienh lunx caux domh naang. 14, Tin-Hungh gorngv, weic zuqc ninh longc hnyouv hnamv yie, yie ziouc dau ninh. Yie oix beu jienv ninh, weic zuqc ninh nyiemc yie nyei mbuox. 15, se gorngv ninh heuc yie, yie ziouc dau ninh. Ninh buangh zuqc haaix nyungc naanc zingh, yie oix caux ninh yiem. Yie oix njoux ninh yaac taaih ninh. Yie oix bun ninh buangv eix duqv siouc nyuonh ndaauv, yaac duqv ninh buatc yie nyei njoux en. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo muangx naaiv douc Ging-Sou jiex daaih, aav dangh mbuo daaih gorngv taux oc, gorngv taux ninh nyei eix leiz mbuo. Ih zanc mbuo aengx baaux diuh nzung oc, baaux diuh nzung gorngv taux wuov, baaux diuh nzung yiem 22 naaiv oc. 222 oc. 222, nzung ndaauv fih hnangv nyei. Gorngv Yesu beiv hnangv yietc diuh domh wuom. Yesu beiv hnangv yietc diuh domh wuom oc. Naaiv diuh nzung yie maiv nangc haih longc qiex ndongc haaix oc. Mbuo mienh muoz mbuo caux jienv yie lomh nzoih baaux oc. 222 nzung ndaauv. Yesu beiv hnangv yietc diuh domh wuom, bun zuangx mienh longx dauh dauh duqv nzaaux duqv hopv nor. Naaiv ninh nyei pou hnangv nor. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux oc. Yietc, i, buo. Yesu beiv hnangv yietc diuh domh wuom, bun zuangx mienh longx dauh dauh duqv nzaaux duqv hopv. Nzaaux nzengc yie sin yaac nzaaux nzengc mbuo nyei hnyouv. Yie tov zipv Ziouv yaac ceng Njoux Ziouv. Mienh nyei hnyouv nqaai beiv hnangv sai-ziou. Meih ganh daaih lorz Yesu yungz maengc nyei wuom. Tov Ziouv nzaaux nzengc waaic sic caux orqv nyei jauv. Mbuo lomh nzoih daaih zoux longx nyei sic. Yesu se Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, yiem tin-dorngh daaih weic tengx zuiz-mienh duqv njoux. Yiem domh zuiz-mienh dorng jauv yiem hmuangx nyei gu'nyuoz. Tov Ziouv dorh yie nzuonx lorz buatc Ziouv. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc, mbuo laengz zingh mbuo nyei youz tengx jienv mbuo dorh jienv yie oc. Yie mv haih longc pou, yie mv jangx mangc ninh bieqc naaiv daaih oc. Laengz zingh Ziouv camv haic oc. Ninh aengx bieqc daaih caux jienv mbuo yiem naaiv zoux leiz-baaix nyei oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux, juangc jienv daux gaux tov Ziouv dorh mbuo muangx naaiv douc Ging-Sou nyei waac oc. Mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux. Lungh zaangc Diex, yie mbuo zoix laengz zingh Ziouv yietc nzunc bun yie mbuo duqv maaih maengc yiem naaiv, aengx duqv yiem naaiv doqc meih nyei cing-nzengc doz, doqc meih nyei zien leiz, doqc meih nyei leiz-latc, weic njaaux yie mbuo, zorc yie mbuo nyei maengc, weic bun yie mbuo hnangv nor nitv fatv meih Ziouv. Ziouv aac, ih ndorm laengz zingh haic Ziouv bun yie mbuo aengx maaih naaiv norm qangx, maaih naaiv norm guanh daaih duqv gapv jienv yiem naaiv điện thoại fai yiem naaiv phone weic fu-sux ceng yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, buoqc zaangc yie mbuo nyei Ziouv, baaux nzung weic ziec bun yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo oix yiem naaiv muangx deix meih nyei cing-nzengc doz, muangx deix meih nyei leiz-latc, weic njaaux yie mbuo, zorc yie mbuo, tengx yie mbuo, orn yie mbuo nyei hnyouv, weic tengx yie mbuo nyei sienx fim hlo. Ziouv aac, yie mbuo norm ziangh hoc tov Ziouv Singx Lingh dorh jienv yie naaiv gorngv nyei mienh. Ziouv bun yie doqc naaiv deix Ziouv nyei waac yaac gorngv Ziouv nyei waac, hnangv nor haih horpc meih Ziouv nyei za'eix, hnangv nor horpc Ziouv nyei zien leiz, horpc Ziouv nyei leiz-latc, maiv bun yie mbuo pien fai nduov wuov aaux Ziouv nyei leiz-latc daaih haih bun yie mbuo haih dorngc. Ziouv aac, yie mbuo ganh baamh mienh yie ganh naaiv yaac fih hnangv nyei. Ziouv nyei cong-mengh maaih camv haic, mv baac yie ganh mv maaih cong-mengh haih gorngv Ziouv nyei doz, gorngv Ziouv nyei waac. Tov Ziouv Singx Lingh tengx jienv yie gorngv, haih gorngv duqv zuqc Ziouv nyei zien leiz. Ziouv yaac tengx jienv yie mbuo yietc zungv yiem naaiv muangx nyei mienh, bun yie mbuo muangx liuz yaac haih za'gengh bieqc hnyouv, dongh haaix norm dorngx haih duqv orn yie mbuo nyei hnyouv fai haih zorc yie mbuo nyei maengc, haih bun yie mbuo nitv fatv Ziouv wuov deix. Ziouv dorh yie mbuo haih bieqc hnyouv yaac dorh daaih longc weic tengx yie mbuo. Ziouv aac, baamh gen yie mbuo ganh nyei apv eix, guv guaix nyei za'eix, Saadaan nyei jauv haih maaih ziex nyungc baeng jienv yie mbuo, dorh yie mbuo nyei hmuangv doic, dorh yie mbuo nyei nduov wuov mienh muoz fai dorh naaiv ziex nyungc ga'naaiv, phone la'haaix, điện thoại la'haaix, maaih mienh dorh nyungc dorh nyungc daaih dangv nduov yie mbuo mv muangx, mv haiz Ziouv nyei zien leiz, weic zuqc yie mbuo yiem naaiv yietc laanh yiem yietc norm dorngx, yie mbuo yietc laanh mv hiuv yietc laanh. Mv baac Ziouv meih ganh tengx nzengc norm-norm dorngx dauh dauh. Ih zanc yiem naaiv gapv jienv doic yiem naaiv ceng Ziouv naaiv, bun nduov wuov nyungc-nyungc jauv leih nqoi yie mbuo nyei orv sin, leih nqoi yie mbuo nyei ziangh maengc, leih nqoi yie mbuo nyei nduov wuov mv norm ziangh hoc. Naaiv benx cing-nzengc nyei ziangh hoc bun yie mbuo longc daaih weic bun Ziouv nyei doz, Ziouv nyei zien leiz bieqc daaih yiem yie mbuo nyei maengc. Ziouv aac, norm ziangh hoc tov Ziouv Singx Lingh buangv nzengc dauh dauh nyei hnyouv. Tov Ziouv Singx Lingh goux jienv ciouv cin-sai, goux jienv dauh dauh nyei, ninh mbuo nyei điện thoại fai ninh mbuo nyei biauv fai ninh mbuo yiem nyei dorngx, Ziouv goux jienv bun ninh mbuo maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv muangx duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx, muangx duqv haiz Ziouv nyei zien leiz yiem norm ziangh hoc oc. Laengz zingh haic Ziouv, yie mbuo zorqv norm ziangh hoc bun Ziouv meih dorh yie mbuo yiem naaiv douc Ging-Sou. Mbuo naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo daaih muangx naaiv douc Ging-Sou ih ndorm se gorngv taux mbuo kaux Ziouv nyei mienh oc. Kaux Ziouv nyei mienh nor mbuo maaih haaix nyungc jauv? Mienh muoz, ih zanc naaiv mbuo maaih nduov wuov mv norm wuon-baengc cuotv daaih oc. Ih ndorm yie oix doqc mv yiemc Ging-Sou se maaih camv dauh mienh muoz gorngv taux haeqv mbuo nyei jauv. Yie haiz naaiv za'gengh mv haih nor zoux weic zuqc mbuo nyei sienx fim. Hnangv ih hnoi yie gorngv mbuo hoqc benx fin-saeng ndongc haaix nyei mv baac mbuo nyei sienx fim naaic yietc dauh mv hnangv yietc dauh. Mbuo maiv zeiz mbuo nyei sienx fim mv baac mbuo sienx fim naaic yietc zungv dongh wuov nyungc sienx fim sienx nduqc dauh Tin-Hungh hnangv. Mv baac ninh mbuo nyei gamh nziex fai ninh mbuo nyei nduov wuov, ninh mbuo sienx nyei jauv naaic leih go haic Tin-Hungh. Maaih camv dauh fin-saeng hnangv mv baac ninh mbuo leih go haic Tin-Hungh. Hnangv yie gorngv naaiv se weic mv norm wuon-baengc cuotv daaih nor mbuo buatc aqv. Maaih deix fin-saeng yie duqv haiz yiem naaiv, yie mv gorngv haaix dauh mv baac yie duqv haiz maaih camv dauh fin-saeng gorngv taux gorngv, norm baengc naaiv gamh nziex haic ov, mienh muoz aac. Meih mbuo oix zuqc mbungh jienv hungh jaa mbuox mbuo baqv ndie, mbuox mbuo buang jienv nzuih, mbuo oix zuqc gengh zuqc faix fim oc. Hnangv naaic mbuo zoux fin-saeng fai mbuo njaaux nyei jauv naaic, mbuo haiz mv maaih yietc deix tengx mbuo oc. Jiu-baang mienh tengx taux mbuo haaix dauh. Gorngv nduov wuov, mbuo gorngv cuotv daaih nor, mienh haiz daaih nor, se gorngv meih ganh yiem meih nyei hmuangv doic gamh nziex hnangv nor, mv tengx meih nyei hmuangv doic hnangv, mv baac gorngv cuotv daaih nor tengx, nduov wuov, bun zuqc ganh dauh naaic faix hnyouv gau, faix nduov wuov mau njiec, mau nor ninh mbuo gamh nziex, ninh mbuo mau nor ninh mbuo aengx jaa mau jienv njiec oc. Yie tov meih mbuo naaiv deix mienh muoz-doic ih ndorm maaih nduqc dauh Ziouv Tin-Hungh, mbuo kaux duqv wuonv hnangv. Mbuo mv dungx gamh nziex. Maiv dungx muangx taux ninh mbuo naaiv deix jauv zoux bun mbuo tuix bouc hnangv. Maaih dauh fin-saeng ninh gorngv, maiv dungx dorh naaiv norm baengc daaih weic bun ndau wuov mbuo nyei sienx Tin-Hungh nyei mienh tuix bouc. Naaiv za'gengh zien haic. Mbuo mv dungx dorh naaic. Mbuo zuqc henv, weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mbuo se benx Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh nyei baeng. Mbuo zuqc hingh jiex Saadaan, hingh jiex mienv. Liuz, ih ndorm mbuo mangc mv douc Ging-Sou gorngv taux nyei jauv, ndau wuov yie mv doqc, dangh yie doqc jienv yietc norm dorngx, haaix norm dorngx mbuo qiemx zuqc doqc, mbuo doqc wuov oc. Liuz naaiv mbuo buatc taux mv kang Ging-Sou nyei hoc-dauh gorngv taux, ih hnoi nyei hoc-dauh mbuo ei jienv naaiv Ging-Sou gorngv taux Tin-Hungh dongh beu wuonv yie mbuo wuov dauh. Tin-Hungh beu wuonv eix leiz se ninh hnangv mbuo beu yietc beu hnaangx wuov. Mbuo nyei mienh naaiv, mbuo beu hnaangx mbuo longc normh, liuz longc normh ziu nyei normh naaic, mbuo beu hnaangx naaic mbuo hnangv nor beu. Mbuo ziau naaic zorqv norm zinh normh nyiemz gaeqv daaih nor beu ninh normh haih huv nyei. Mbuo nzauh heix normh haih huv, liuz mbuo aengx zorqv horm nyaux daaih. Mbuo mv oix bun ninh huv, mv oix bun ninh cuotv, mbuo nyei hnaangx mv oix bun ninh cuotv. Se gorngv cuotv daaih nor ninh guoqv zuqc mbuo nyei mbu'jorngx fai nie fai haaix nyungc ga'naaiv naaic la'hlopv mbuo mv benx nyanc. Mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, benx Tin-Hungh nyei mienh. Tin-Hungh beu goux jienv meih nyei yienc sin naaiv. Tin-Hungh beu goux nzengc meih. Se gorngv baengc daaih Tin-Hungh mv bun meih, meih nyei sienx fim, sienx wuonv, sienx dingc Tin-Hungh, Tin-Hungh oix beu goux jienv meih hnangv naaiv deix Ging-Sou gorngv nor. Maiv gunv maaih haaix nyungc zeqc naanc ndongc haaix siem, maiv haih daaih hoic meih, weic zuqc naaiv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo hnangv nor. Oc, yiem naaiv kang Ging-Sou ninh maaih gorngv mbuox mbuo oc, Tin-Hungh ninh oix beu goux jienv meih, ninh mv bun meih piatv, mv bun meih ndortv, mv bun meih nduov zuqc naaiv deix zeqc naanc. Se gorngv meih za'gengh sienx Tin-Hungh, se gorngv meih mv sienx Tin-Hungh, meih yiem nzuih yiem ga'nyiec maengx nyiemc hnangv, meih nyei hnyouv mv sienx Tin-Hungh, mv gunv meih zorqv haaix nyungc ga'naaiv, baamh mienh zoux nyei ndie, baamh mienh zoux nyei haaix nyungc ga'naaiv buang nzuih fai nyungc naaic ndie naaic, buang mv jienv meih nyei nzuih. Ih ndorm yie mbuo yaac mingh zoux leiz-baaix, yie mbuo nyei fin-saeng yaac njaaux taux gorngv, mv gunv meih mv daux gaux, mv kuaaiv ndie naaiv buang mv jienv meih. Yie sienx gorngv meih daux gaux liuz meih mv zuqc buang ndie, mv baac Tin-Hungh buang jienv meih nyei baengc mv taux meih. Meih sienx hnangv naaic nor, Tin-Hungh tengx meih hnangv nor. Ih ndorm mbuo buatc taux naaiv, Tin-Hungh beu jienv mbuo nyei, hnangv yietc beu hnaangx nor. Tin-Hungh beu goux jienv mbuo se hnangv ninh buang jienv mbuo yietc sin. Mbuo, Tin-Hungh buang jienv mbuo, mv gunv mbuo za'gengh sienx dingc ninh, kaux ninh nyei mienh. Oc, naaiv Ging-Sou yiem da'yietv yiemc wuov ninh gorngv, haaix dauh yiem hlang jiex wuov dauh nyei torngv-laangh dorngx, Tin-Hungh yiem hlang jiex haaix dauh nyei sienx fim, yiem wuov, yiem dongh wuov dauh hlang jiex wuov dauh Tin-Hungh nyei ndaauv kaux dorngx naaic. Torngv-laangh nyei dorngx se torngv-laangh hnangv yietc zungh ndiangx fai yietc norm biauv fai yietc nyungc ga'naaiv meih gomv daaih weic torngv jienv meih laangh nyei nyunc daaih maiv ziux meih, meih nyei sin ndongc haaix nyunc ndongc haaix jorm, mv baac meih zoux ndiangx fai zoux nduov mingh bingx ndiangx-laangh ga'ndiev. Tin-Hungh se hnangv ndiangx-laangh ga'ndiev mbuo yiem jienv wuov gu'nyuoz, nyunc mv ziux zuqc mbuo. Hnangv yietc norm biauv meih bieqc mingh yiem jienv mbiungc mv liemh meih, nyunc mv ziux meih nor. Se gorngv mbuo za'gengh kaux wuonv ninh, se zanc yiem Nernh Jiex wuov dauh nyei dongh linh gu'nyuoz. Zanc yiem Nernh Jiex wuov dauh se Tin-Hungh. Yiem Tin-Hungh nyei gu'nyuoz, meih sienx Tin-Hungh nyei mienh, meih yiem Tin-Hungh nyei gu'nyuoz, maiv maaih nyungc daaih zoux duqv hoic meih. Tin-Hungh mv bun leiz hoic, ninh mv haih hoic meih. Cuotv liuz Tin-Hungh bun hoic nor, Tin-Hungh oix bun meih nyei sienx fim jaa hlo jaa faaux nor, Tin-Hungh bun meih buangh zuqc. Mbuo mv daaih laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo hnangv nor buangh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo zuqc buangh, mbuo zuqc oix zuqc diev, oix zuqc hnangv nor diev cingx mbuo ziouc daaih gorngv mbuo nyei sienx fim nitv fatv Tin-Hungh. Se gorngv Tin-Hungh buatc meih nyei sienx fim naaic maiv gaux buangh naaic, Tin-Hungh mv bun meih buangh oc. Tin-Hungh mv bun meih buangh haaix nyungc. Liuz da'nyeic wuov, wuov dauh ziouc gorngv mbuox Ziouv, ziouc gorngv mbuox Ziouv oc. Meih se yie ndaauh kaux nyei dorngx. Ninh haih gorngv mbuox Tin-Hungh, Ziouv aah! Meih benx yie ndaauh kaux nyei dorngx. Yie kaux duqv wuonv nyei dorngx. Yie oix kaux meih. Yie sienx meih, yie oix kaux meih. Hnangv nor. Liuz nduov wuov, yie ndaauh kaux nyei dorngx caux weih wuonv nyei dorngx. Weih wuonv meih nyei ga'hlen. Meih, Tin-Hungh oix weih gormx bun fin-mienh fai, bun haaix nyungc ga'naaiv fai, qiex fai, weih gormx meih nyei sin-hlen, maiv maaih haaix nyungc daaih hoic zuqc meih oc. Se gorngv meih kaux Tin-Hungh, meih za'gengh zien-zien nyei sienx kaux Tin-Hungh, Tin-Hungh haih tengx meih nyei. Nyungc-nyungc mbuo baamh mienh mv haih zoux nyei, Tin-Hungh haih zoux nzengc. Hnangv nor naaic, nyungc-nyungc naaic maiv haaix dauh zoux duqv hoic meih oc. Se gorngv meih kungx yie ga'nyiec meih haiz, meih nyei hnyouv naaic meih mv dingc, meih haiz haaix jangx gamh nziex wuov nyungc ga'naaiv. Ih zanc naaiv baamh mienh kungx gorngv, O, haih jiex gorngv wuov deix fin-saeng yaac zeiz, maaih deix mv zeiz fin-saeng mv baac yaac fih hnangv nyei. Gamh nziex haic ov, mienh muoz aac, baengc taux loh, gamh nziex haic. Gamh nziex haaix dauh? Ging-Sou mbuox mbuo mv dungx gamh nziex haaix dauh. Kungx gamh nziex nduqc dauh haaix dauh? Ih ndorm mbuo doqc wuov oc, gamh nziex Tin-Hungh hnangv. Nduqc dauh Tin-Hungh mbuo oix zuqc gamh nziex. Yesu gorngv, mbuo mv dungx gamh nziex baamh mienh. Baamh mienh ninh haih hoic mbuo nyei orv sin hnangv. Baengc ninh haih hoic mbuo nyei orv sin hnangv, mv baac lingh wuonh ninh maiv bun hoic. Lingh wuonh Tin-Hungh mv bun hoic. Baamh mienh zoux hoic mbuo nyei orv sin hnangv. Lingh wuonh Tin-Hungh maiv haih bun hoic zuqc. Ninh maiv haih hoic duqv meih lingh wuonh oc. Mbuo sienx Tin-Hungh hnangv nor sienx, mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei hnyouv bun nzengc Tin-Hungh. Tin-Hungh oix tengx meih hingh jiex nyungc-nyungc, mienh muoz oc. Mbuo jangx sienx daaih maaih camv nyungc jauv nyei mbuo haiz gamh nziex. Ih hnoi mbuo duqv taux gorngv taux naaiv yiemc Ging-Sou gorngv taux mbuox mbuo. Naaiv kang, naaiv zaang Ging-Sou gorngv taux mbuox mbuo, mbuo mv dungx gamh nziex. Gamh nziex zoux bun mbuo maiv gamh nziex Tin-Hungh. Zeiz hnangv. Naaiv deix baengc naaiv mbuo mv hiuv duqv haaix dauh zoux daaih, mienv zoux cuotv fai Tin-Hungh bun cuotv. Se gorngv meih gamh nziex naaiv deix baengc hnangv, Tin-Hungh buatc meih zuqc mv gamh nziex Tin-Hungh aqv oc. Liuz mbuo ih ndorm yie oix dorh daaih orn hnyouv se weic maaih camv dauh gamh nziex baengc camv nyei oc. Gamh nziex baengc, maiv zeiz naaiv nyungc baengc hnangv, mv baac ziex ziex nyungc baamh mienh zoux sic nyei jauv, baamh mienh hoic mbuo nyei jauv naaic mbuo gamh nziex gau. Mv baac dongh Tin-Hungh naaic mbuo mv jangx zuqc gamh nziex, weic zuqc ninh haih dingc zuiz. Tin-Hungh haih dingc zuiz, liemh meih nyei lingh wuonh zuqc daic. Liuz aeqv, baamh mienh haih hoic mbuo nyei orv sin hnangv. Yesu ganh gorngv oc, yiem wuov Matv^taai Sou Yesu ganh gorngv, mv duqv yiem haaix norm dorngx yie mv nangc jangx oc, mv gaengh jangx duqv gorngv mbuox mbuo. Liuz ninh da'hmz, da'feix, da'faam yiemc, da'feix yiemc naaiv oc, ninh gorngv, ninh oix njoux meih simv ndutv zaeng norqc mienh nyei koux caux doqc haic nyei wuon-baengc ni. Se gorngv meih sienx kaux Tin-Hungh nzengc, naaiv deix yietc zungv jauv naaiv Tin-Hungh oix tengx meih hingh jiex nzengc oc. Mbuo maiv gorngv camv, mv baac mbuo hiuv duqv dingc gorngv naaiv Tin-Hungh oix tengx mbuo hingh jiex nzengc. Yiem naaiv da'faam yiemc hnangv oc. Liuz mbuo mangc deix yiem wuov yiem naaiv 10 wuov yiemc mingh oc, ninh gorngv, maiv maaih haaix dauh, maiv maaih haaix nyungc ciouv nyei sic ndortv zuqc meih. Liemh ciouv nyei sic, ciouv nyei sic maiv haih ndortv zuqc meih. Se gorngv meih kaux Tin-Hungh, meih yiem dongh a'jang mbuo gorngv norm torng laangh nyei ga'ndiev, se benx Tin-Hungh Nernh Jiex nyei Ziouv nyei ga'ndiev. Norm Tin-Hungh naaiv meih sienx ninh, nzie jienv meih nyei, sienx ninh hnoi-hnoi caux jienv meih yiem nyei, meih daux gaux haaix zanc ninh haiz meih nyei, meih gorngv haaix nyungc ninh haiz meih nyei. Meih mv dungx faix hnyouv gorngv, yie daux gaux naaic nziex ninh mv haiz yie. Gamh nziex naaic, gamh nziex zoux bun mbuo baengc daaih. Mbuo gamh nziex baengc, mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh, mbuo mv jangx zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Baengc za'gengh haih hoic mbuo. Ciouv nyei sic za'gengh haih taux meih nyei maengc oc. Weic zuqc mbuo gamh nziex wuov deix jauv hnangv, mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh beu goux meih oc, mv hiuv duqv Tin-Hungh haih baav jienv meih, tengx meih torngv jienv duqv wuov nyungc-nyungc ga'naaiv orqv nyei sic. Mbuo gorngv zunv yietc zungv zuiz fai nyungc-nyungc jauv naaic, orqv nyei sic naaic, mv haih daaih tengx mbuo, mv haih daaih taux mbuo naaiv oc. Mbuo se gorngv mbuo kaux wuonv Tin-Hungh, gorngv mbuo mv kaux mv sienx Tin-Hungh, mv za'gengh sienx gorngv Tin-Hungh haih tengx duqv meih nor, mv deix jauv naaiv mbuo sienx gorngv haih daaih taux mbuo nyei maengc nyei. Haih daaih taux mbuo nyei maengc nyei. Weic zuqc mbuo gamh nziex wuov nyungc ga'naaiv, mbuo hnangv mbuo gamh nziex nyungc ga'naaiv naaic, mbuo sienx nyungc ga'naaiv ninh haih henv hnangv, ninh haih nernh hnangv, ninh haih hingh, ninh haih hoic mbuo hnangv. Mbuo mv sienx Tin-Hungh haih gauh henv, mv sienx Tin-Hungh gauh nernh jiex, haih tengx duqv meih. Liuz mbuo oix zuqc sienx mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh haih hingh jiex mv deix jauv, yaac sienx Tin-Hungh mv deix jauv naaiv mv ndongc Tin-Hungh hlo, mv ndongc Tin-Hungh henv. Mbuo horpc zuqc gamh nziex tei nduqc dauh Tin-Hungh. Mbuo mv horpc zuqc gamh nziex dongh mv buoqv yietc zungv orqv nyei sic, waaic nyei sic, waaic nyei baengc, wuon-baengc la'haic ziex nyungc hnangv ih zanc naaiv norm Covid baengc naaiv oc. Mbuo mv gaengh gamh nziex taux ninh, weic zuqc mbuo nyei sienx fim maaih dongh wuov, sienx dongh wuov zoux yiem hlang jiex wuov dauh, zoux mbuo nyei torngv laangh nyei dorngx, benx mbuo ndaauv kaux nyei dorngx, beu jienv meih nyei, beu jienv meih nyei, mbuo mv gamh nziex taux naaic oc. 11 wuov yiemc wuov ninh gorngv, weic zuqc Tin-Hungh oix paaiv ninh nyei haaix nyungc mienh? Fin-mienh beu jienv meih oc. Fin-mienh beu jienv meih, beu jienv meih. Ninh paaiv ninh nyei fin-mienh beu jienv meih nyei. Gunv meih yiem haaix, se gorngv meih sienx dingc ninh, kaux dingc ninh, Tin-Hungh oix paaiv ninh nyei fin-mienh beu jienv meih, maiv gunv meih mingh taux haaix, meih mingh taux haaix norm dorngx. Ih zanc naaiv hungh jaa za'gengh weic zuqc ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh. Mv baac sienx Tin-Hungh nyei guoqv yaac dongh naaiv ninh mbuo yaac gamh nziex nyei. Ninh mbuo yaac gamh nziex. Ninh mbuo mbenc ziex nyungc ndie nyei jauv la'haic. Yie naaiv yie maiv zeiz gorngv nduov ki Tin-Hungh fai ki ninh mbuo hungh jaa oc. Mv baac ninh mbuo zoux nyei ndie naaic mv maaih Tin-Hungh, ninh mbuo mv mbuox Tin-Hungh tengx ninh mbuo. Fai dongh wuov ninh mbuo zoux cuotv daaih nyei ndie naaic, se gorngv meih mv mbuox Tin-Hungh, meih baqv jienv meih nyei sin mv baac naaic meih mv kaux Tin-Hungh, meih baqv bieqc meih nyei sin naaic ninh hoic meih hnangv. Meih sienx deix ndie hnangv, meih mv sienx Tin-Hungh oc. Baqv nyei ziangh hoc, yie naaiv yie mingh baqv i sim mi'aqv. Mv baac yie jiez gorn ninh mbuo gorngv taux nor yie haiz mv oix baqv, mv baac weic zuqc yie maaih Tin-Hungh baqv nqaeqv jienv yie nyei, yie mv oix baqv yietc deix. Naaiv weic Zong Guoqv nyei ndie oc. Baqv nor ninh mbuo maaih camv nyungc jauv hoic mbuo nyei orv sin nyei. Mv baac yie daux gaux mbuox Tin-Hungh, jaax-nziouv yie mbuo hmuangv doic i hmuangv yie mbuo daux gaux mbuox Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh aac, dongh mv deix ndie naaiv ninh mbuo hungh jaa aapv yie mbuo baqv nor, yie mbuo gengh haih fungc zoux aqv. Yie mbuo oix zuqc baqv nyei, mv baac yie mbuo baqv liuz naaic, waaic nyei wuov deix naaic Tin-Hungh, yie mbuo sienx Tin-Hungh zorqv cuotv nzengc mi'aqv. Hnangv gorngv haih maaih haaix deix longx nyei nor, ninh tengx duqv yie mbuo nor, Tin-Hungh bun yiem jienv naaic nyei. Gorngv mv maaih yietc deix longx, mv maaih yietc deix haih tengx yie mbuo nor, Tin-Hungh tengx yie mbuo zorqv guangc nzengc mingh, mv bun ninh yiem yie mbuo nyei sin. Se gorngv yiem yie mbuo sin naaiv, hoic yie mbuo nyei sin hnangv, weic jamv yie mbuo nyei maengc fai jamv yie mbuo nyei orv sin hnangv. Tin-Hungh meih mv dungx bun yiem yie mbuo nyei sin. Mbuo za'gengh sienx Tin-Hungh hnangv nor, baqv liuz naaic ninh mv haih hnangv nor deix hoic mbuo nyei orv sin. Mbuo mv sienx oc, weic zuqc mbuo mv sienx naaic deix ndie naaic ninh nqaeqv duqv mbuo nyei baengc. Tin-Hungh bun deix ndie nqaeqv nor, ninh bun nqaeqv duqv hnangv. Tin-Hungh mv bun naaic ninh mv haih nqaeqv mv duqv. Mbuo zuqc daux gaux fungx bun Tin-Hungh. Mbuo mv zeiz gorngv ndie mv nqaeqv duqv, mv baac mbuo gorngv, Tin-Hungh aac, naaiv se meih zoux daaih fai? Meih bun ninh mbuo liepc daaih fai? Meih bun ninh mbuo za'eix bun ninh mbuo zoux daaih bun yie mbuo baqv daaih nqaeqv yie mbuo nyei baengc fai? Se gorngv mv zeiz nor, meih oix zuqc zorqv guangc mingh. Gorngv zeiz nor, meih bun ninh mbuo za'eix ninh mbuo zoux daaih za'gengh nqaeqv duqv nor, meih yaac mv dungx hoic, zoux daaih baqv zuqc hoic zuqc yie mbuo haaix dauh nyei orv sin. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo maaih nduqc diuc hnangv nor sienx. Mbuo za'gengh kaux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo oix zuqc hnangv nor kaux Tin-Hungh. Da'nyeic sim, yie mbuo funx jienv, mv haiz ninh mbuo heuc nor yie mbuo mv baqv aqv. Mv baac ninh mbuo heuc daaih oc, heuc daaih nor yie mbuo daaih oix zuqc mingh baqv. Mv baac mbuo nyei sienx naaic mv maaih deix sienx gorngv Baamh mienh naaic haih nqaeqv duqv kungx Tin-Hungh hnangv. Baav liuz naaic ninh yaac mv haih hoic mbuo oc. Longx nyei, kuv sic kuv nyei, Tin-Hungh benx mbuo nyei, beu goux mbuo nyei. Meih mingh taux haaix, Tin-Hungh oix caux jienv meih yiem. Gorngv haaix nyungc jauv meih kaux Tin-Hungh, se gorngv cuotv liuz meih mv kaux Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh gengh mv tengx meih oc. Mbuo yietc zungv ih hnoi mbuo nyei sienx fim, yie oix mbuo mv zeiz yietc zungv mienh muoz naaiv gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh. Haaix zanc mbuo buangh zuqc haaix nyungc jauv naaic, daux gaux mbuox Tin-Hungh, fungx bun Tin-Hungh. Maiv zeiz mbuo gamh nziex cung mingh, mbuo ziouc haiz ga'nziex baengc. Haiz ninh mbuo heuc taux nor, mbuo ziouc ngongh deix tiux jienv mingh aqv, mv jangx zuqc Tin-Hungh. Naaiv nyei eix leiz se hnangv nor oc. Ih hnoi mbuo buatc taux Tin-Hungh beu goux mbuo wuov dauh Tin-Hungh, hnangv jiex gorngv nor, mbuo naaiv benx hnangv yietc beu hnaangx nor, Tin-Hungh oix beu jienv mbuo. Ninh oix paaiv fin-mienh daaih yiem naaiv 11 yiemc wuov, ninh oix paaiv fin-mienh beu jienv. Maiv gunv mbuo mingh taux haaix, Tin-Hungh oix caux jienv mbuo yiem. Aamen nyei fai? Mienh muoz, aamen. Tin-Hungh oix caux jienv mbuo yiem. Tin-Hungh beu jienv mbuo, Tin-Hungh paaiv fin-mienh goux jienv mbuo. Mbuo mingh taux haaix, Tin-Hungh paaiv fin-mienh goux jienv mbuo. Se gorngv mbuo kaux Tin-Hungh, mbuo heuc Tin-Hungh, gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, Tin-Hungh beu goux jienv mbuo oc. Liuz wuov, 12, ninh mbuo oix longc buoz bouh jienv meih, maiv bun meih nyei zaux zong zuqc la'bieiv. Naaiv Yesu yaac, Saadaan yaac dorh naaiv norm dorngx daaih seix Yesu. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo za'gengh sienx naaic, mbuo oix gorngv taux norm dorngx. Mbuo sienx nzengc Tin-Hungh, mbuo fungx nzengc bun Tin-Hungh nor, maaih ziangh hoc mbuo haiz nyienz mv duqv mbuo gorngv cuotv daaih nor, maaih baamh mienh hnangv nor hoic meih. Baamh mienh dongh wuov mv sienx Tin-Hungh wuov deix wuov, mbuo heuc baamh mienh. Dongh naaic deix naaic, ninh mbuo oix gorngv, Ni, meih gorngv meih maaih meih nyei Tin-Hungh, meih zoux maah! Tin-Hungh oix bouh jienv meih nyei zaux, maiv bun zong zuqc la'bieiv. Naaiv Saadaan oix maaih haiz Saadaan hiuv duqv Ging-Sou nyei norm qangx naaiv, mbuo oix zuqc faix fim sienx wuonv kaux wuonv. Mbuo gorngv, Saadaan aah! Yesu gorngv, Saadaan aah! Meih biaux nqoi maah! Meih mv dungx nitv fatv yie, weic zuqc yie se Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo maiv zuqc gamh nziex haaix nyungc. Mbuo kaux wuonv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ninh gorngv mbuox yie wuov 13 yiemc wuov, Meih oix caaiv sienh caux naang, naang-jieqv, oix ndaamc sienh lunx caux domh naang mbuo nyei. Ninh gorngv naaiv norm eix leiz yie buatc taux se meih oix haih hingh jiex Saadaan. Saadaan se benx orqv nyei sic. Saadaan benx hnangv sienh nor. Yiem wuov Bide Sou gorngv taux hnangv sienh nor njunh jienv mingh mingh daaih daaih lorz mienh ngaanc nyanc. Naang yiem wuov Laauc Yaangh Sou yaac gorngv taux Jiu-Hungh oix zunc oix lorz dongh wuov sienx Tin-Hungh nyei mienh hoic nyanc. Jiu-Hungh yaac benx, naang yaac benx yietc dauh Saadaan. Mbuo oix hingh jiex Saadaan. Maaih leiz Singx Nzung Sou, fiev Singx Nzung Sou wuov dauh mienh, ninh gorngv oix hingh jiex Saadaan. Naaiv kang Ging-Sou naaiv yaac mv buatc nduqc hietv gorngv nduov wuov haaix dauh fiev daaih, mv baac mbuo sienx gorngv naaiv yietc dauh cong-mengh nyei mienh duqv fiev mv kang Ging-Sou gorngv taux benx yietc diuh nzung daaih weic wuov jaax ziangh hoc wuov baaux benx nzung daaih weic orn hnyouv. Liuz mv norm ziangh hoc naaiv mbuo buatc taux mv kang Ging-Sou naaiv ninh njaaux taux mbuo camv nyungc jauv oc. Ninh tengx mbuo maaih qaqv haic yiem naaiv kang Ging-Sou. Mbuo za'gengh maaih qaqv haic kaux duqv wuonv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Da'feix wuov, Tin-Hungh gorngv weic zuqc, 14 oc, Tin-Hungh gorngv, Weic zuqc ninh longc hnyouv hnamv yie, yie ziouc dau ninh. Yie oix beu jienv ninh, weic zuqc ninh nyiemc yie nyei mbuox. Ni mbuo nyiemc Tin-Hungh nyei mbuox, kaux Tin-Hungh, nyiemc Tin-Hungh nyei mbuox, Tin-Hungh oix beu jienv mbuo dauh dauh, maiv zuqc bun mbuo haih ndortv haih piatv cuotv haaix ndau. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Ih ndorm mbuo nyei Ging-Sou nyei waac se nzutv zunv gorngv taux meih oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh nyei waac, fai sienx kaux Tin-Hungh gorngv nyei waac. Liuz meih za'gengh sienx gorngv Tin-Hungh tengx meih duqv, sienx Tin-Hungh caux jienv meih yiem, sienx Tin-Hungh beu jienv meih. Nyungc-nyungc mbuo gorngv sienx oc, ih ndorm mbuo gorngv sienx. Sienx Tin-Hungh beu jienv meih, sienx Tin-Hungh caux jienv meih yiem, Tin-Hungh paaiv fin-mienh goux jienv meih nyei, meih mingh taux haaix, mv gunv meih sienx, meih kaux, meih bangc Tin-Hungh, meih longc Tin-Hungh yiem meih nyei hnyouv, zorqv Tin-Hungh tengx meih, kaux Tin-Hungh tengx meih, Tin-Hungh oix caux jienv meih dongh yiem. Mv gunv meih mingh taux haaix, mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih ndorm mbuo mv deix yietc zungv mbuo haiz liuz, mbuo mv dungx gamh nziex. Yie gorngv taux baamh gen nyei mv deix jauv naaiv, mv deix baengc nyei jauv naaiv, mbuo mv hiuv duqv. Yie haaix nor dorngc cuotv daaih, ninh mbuo kungx gorngv, naaiv nduov wuov yiem haaix yie haiz cuotv daaih, mv baac mv hiuv duqv haaix dauh zoux daaih, haaix dauh zoux naaiv norm baengc cuotv. Mbuo baamh mienh naaiv mbuo mv haih hiuv. Mv baac mbuo gorngv nyungc-nyungc waaic nyei sic naaic yiem mienv cuotv daaih. Ging-Sou gorngv nyungc-nyungc waaic nyei sic yiem mienv cuotv daaih. Mbuo hieh sienx gorngv naaic Saadaan zoux nyei sic cuotv daaih nor, mv baac Tin-Hungh bun leiz ninh. Tin-Hungh mv bun leiz ninh naaic, yietc dangh hnangv ninh cuotv mv duqv ndongc haaix go, ninh dingh mi'aqv oc. Mbuo zuqc kaux Tin-Hungh, kaux wuonv Tin-Hungh benx ndaau kaux nyei dorngx, benx torngv laangh nyei dorngx, benx beu goux mbuo nyei dorngx, beu goux jienv mbuo, mbuo nyei sienx fim, zaangh jienv mv deix Ging-Sou nyei waac. Singx Nzung 91 zaang, mbuo zuqc zorqv daaih hietv jienv mbuo nyei hnyouv. Maaih camv norm dorngx nyei, mv baac norm dorngx naaiv za'gengh kaux duqv wuonv haic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz oc. Ih ndorm nyei Ging-Sou nyei waac se gorngv deix njiec mbuo naaiv oc. Tov Tin-Hungh caux jienv mbuo dongh yiem. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo oc. Mbuo aengx duqv muangx liuz Ging-Sou nyei waac, mbuo aengx daux gaux oc. Daux gaux tov Tin-Hungh dorh mbuo haih ei jienv Tin-Hungh nyei waac, yaac za'gengh sienx Tin-Hungh nyei waac, haih dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux liuz mbuo daaih baaux nzung oc. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec Ziouv. Ziouv bun yie mbuo haiz liuz naaiv deix Ziouv nyei zien leiz, Ziouv nyei doz, yie mbuo za'gengh a'hneiv haic duqv Ziouv njaaux yie mbuo. Mv zeiz nor yie mbuo za'gengh maiv lamh dorngx kaux, maiv lamh dorngx hnamv. Ziouv aac, meih fiev naaiv Ging-Sou njiec daaih weic bun yie mbuo ih jaax nyei ziangh hoc za'gengh maaih lamh dorngx hnamv, maaih lamh dorngx kaux haic, weic zuqc meih nyei waac, meih nyei zien leiz, weic haih zorc yie mbuo, haih tengx yie mbuo, haih hnangv nor haih sienx duqv wuonv meih, yaac hnangv nor haih bangc kaux meih, hnangv nor deix wuov hiuv duqv gorngv yie mbuo nyei sienx fim fai maaih camv nyungc jauv yie mbuo mv horpc zuqc zoux, fai yie mbuo maaih camv nyungc jauv yie mbuo horpc zuqc, zuqc zoux jienv mingh nor yie mbuo mv haih zoux. Mv baac Ziouv nyei waac yiem naaiv nzoih nzengc, yie mbuo za'gengh laengz zingh haic Ziouv. Ziouv aac, tov Ziouv nyei waac benx gorn-ndoqv ih ndorm yiem naaiv Singx Nzung 91 zaang, njaaux taux yie mbuo nyei maengc, zorc taux yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo oix zuqc sienx meih Ziouv Tin-Hungh, oix zuqc kaux meih Ziouv Tin-Hungh, cingx daaih haih hingh duqv jiex nyungc-nyungc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic. Se gorngv yie mbuo sienx meih, yie mbuo bangc meih, yie mbuo kaux meih, meih nyei waac laengz jienv gorngv, meih oix paaiv fin-mienh caux jienv yie mbuo dongh yiem, gunv yie mbuo mingh taux haaix norm dorngx, meih oix beu goux jienv yie mbuo, yie mbuo gengh laengz zingh camv haic. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo haiz liuz naaiv deix Ziouv nyei waac, tov Ziouv Zaangc Diex zorqv yiem jienv yie mbuo mouz dauh nyei hnyouv, dorh bun yie mbuo haih longc weic bun yie mbuo maaih qaqv sienx duqv wuonv, kaux duqv wuonv Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Nyungc-nyungc doz yie mbuo ih ndorm yie mbuo haiz liuz nyei, yie mbuo fungx bun Ziouv dorh yie mbuo, dorh daaih jangx jienv yiem jienv yie mbuo hnyouv, mv haih leih nqoi yie mbuo. Ziouv aac, yie mbuo Ziouv nyei leiz-latc mv dungx leih nqoi yie mbuo. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic, fungx bun Ziouv tengx. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo laengz zingh Ziouv oc, mbuo aengx baaux nzung ceng mbuo nyei Ziouv oc. Mbuo aengx baaux diuh nzung ceng mbuo nyei Ziouv oc. Naaiv mbuo nyei ga'naaiv maaiz daic mi'aqv. Mbuo baaux diuh nzung naaiv mbuo yaac baaux jiex daaih oc. Mv diuh mbuo nzung naaiv mbuo aengx baaux jiex nyei. Jiex daaih mbuo duqv baaux nduov nzunc fai i nzunc mi'aqv. Yiem naaiv 244, mbuo maaih nzung nor mbuo kuaai daaih oc, kuaai daaih caux jienv yie baaux oc. Yiem naaiv 244 oc. 244 naaiv duqv ih zanc dimv jienv baeqc baeqc deix naaiv mienh muoz duqv buatc nyei fai mv buatc oc. 244 oc, hnangv nor. 244, se gorngv mbuo kuaai duqv nor mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux oc. Gorngv yie haiz Ziouv Yesu gorngv, meih za'gengh zien-zien mau haic. Naaiv mbuo baamh mienh za'gengh mau haic. Naaiv mbuo zuqc kaux Ziouv Yesu nyei qaqv tengx mbuo, kaux Tin-Hungh nyei qaqv tengx mbuo haih henv oc. Mbuo daaih wuov mbuo daaih lomh nzoih juangc jienv baaux oc, 244. Koi duqv fai? Koi duqv fai meih mbuo baaux 244. 200 oc, 200 oc. Mbuo maaih deix gorngv 200 oc, 200, maaih deix gorngv 200, maaih deix gorngv 200 nor, yie gorngv 200 nor, mbuo loz-hnoi nyei waac oc. Mbuo ih zanc naaiv jienh gorngv 200 oc, 200 mv bei 244 wuov. Số 244 wuov, mbuo nyei nzung yie gu'nguaaic wuov. Koi duqv nor mbuo baaux oc. Yietc, i, buo. Yie haiz Ziouv Yesu gorngv, meih gengh zien-zien mauv haic. Haaix jaax maiv gauh gan daaih lorz yie, lorz yie maaih dungx tuix, maaih dungx tuix bouc. O Njoux Ziouv Yesu, Ziouv tengx yie jauv-zeih. Yie nyei hnyouv maaih zuiz buangh nzengc, mv baac Ziouv tengx nzaaux nzengc. Yie zien-zien duqv buatc nyei, kungx Ziouv ganh maiv hatc maaz. Butv-baengc Ziouv tengx zorqv longx, hnyouv ngaengc Ziouv bun mauv njiec. O Njoux Ziouv Yesu, Ziouv tengx yie jauv-zeih. Yie nyei hnyouv maaih zuiz buangh nzengc, mv baac Ziouv tengx nzaaux nzengc. Haaix zanc mingh taux tin-dorngh, gueic njiec Ziouv nyei nza'hmien, yie ceng Njoux Ziouv Yesu, laengz weic yie siev maengc daaih. O Njoux Ziouv Yesu, Ziouv tengx yie jauv-zeih. Yie nyei hnyouv maaih zuiz buangh nzengc, mv baac Ziouv tengx nzaaux nzengc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv oc, mbuo duqv baaux nzung jiex daaih mbuo naaiv oc, mbuo nyei, mbuo yaac duqv muangx Ging-Sou la'haic jiex daaih nduov wuov norm ziangh hoc naaiv. Mbuo haaix dauh qiemx zuqc daux gaux nyei jauv la'haic mbuo koi waac oc, koi waac daaih mbuo juangc jienv daux gaux oc. Jiex yie guon mbuo nyei waac nzengc mi'aqv. Yie haiz mbui daaih nor mbuo muangx mv haiz nyungc oc, yie guon nzengc mingh liuz ih zanc mbuo koi oc. Haaix dauh qiemx zuqc daux gaux nor koi. O, laengz zingh Tin-Hungh hnangv nor, laengz zingh Tin-Hungh lorqc. Mbuo aengx jangx jienv daux gaux weic jang wuov dauh wuov, wuov oc. O. Mbuo aengx juangc jienv daux gaux oc. Mbuo juangc jienv, mbuo haiz nyei oc, yie naaiv mbuo yietc zungv haiz nyei. O, haiz nyei oc. Laengz zingh, laengz zingh. O, zeiz hnangv naaiv maah. Naaic maaih camv haic ni. Zeiz nyei. Nyei maa naaic bungx liuz ninh daaih nduov mingh wuov, yie mbuo ninh yaac hiuv duqv gorngv ninh hnangv nor, ninh baqv liuz nor ninh zaux mun daaih lauh daaih nor, yie mbuo mv hiuv nzunc, yie mbuo mv bun ninh baqv nyei. Baqv liuz weic bun ninh, ninh zaux mun daaih lauh nyei, nduov mv haih longc nor, yie mbuo mv bun ninh baqv. Mv hnangv se gorngv mbuo za'gengh henv nyei mienh fai mbuo za'gengh kaux wuonv Tin-Hungh nyei mienh naaic, hnangv jang mbuo muangx Ging-Sou gorngv nor, kaux Tin-Hungh nyei mienh naaic, Hnangv yie gorngv nor, yie naaiv baav liuz nyungc haiz jiex, yie nyungc mv haiz jiex ndaangc nzunc nor haiz baav liuz wuov zanc aqv, dangh nor m'zing biangh deix yie gorngv, o, nziex haih hoic yie nyei orv sin, mv baac yie yiem hnyouv gorngv mbuox Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh aac, zorqv nqoi mingh oc. Waaic deix naaic gorngv daaih hoic zuqc nyei orv sin nor, yie mingh taux Ziouv wuov, mv hiuv duqv yie hnangv nor dauh Ziouv oc. Ziouv gorngv, meih daaih naaiv ndongc naaiv nziouv zoux nyungc? Yie hnamv daaih gorngv wuov yie weic baqv naaiv sim nqaeqv norm baengc nor, baqv liuz yie daaih naaiv, daaih taux meih naaiv daaih nor. Ziouv gorngv, wuov nyungc meih caux naaiv kungx sienx deix ndie hnangv, mv sienx yie. Liuz bun naaic deix ndie hoic meih daaih naaiv ndongc naaiv nziouv. Yie nyei sienx naaic hnangv nor. Yie nyei sienx naaic gengh hnangv nor oc. Yie mbuox Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh maiv dungx bun yie hnangv nor buangh. Yie nqa'haav mv nzunc naaiv baqv liuz sim nzuih yaac mv haiz mun haaix ndau, mv haiz hnangv nor oc. Yie weic zuqc yie gorngv mbuox Tin-Hungh gorngv, meih zorqv dongh wuov waaic nyei sic, orqv nyei sic, waaic nyei ndie, mv dungx yiem nyei sin. Naaiv deix ndie naaiv, o, haiz nyei oc, haiz nyei, haiz nyei. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, mbuo lomh nzoih jangx jienv daux gaux. Mv caux naaiv juangv daaih naaiv ninh daaih hnangv nor, mv haih bun. Yie ganh buov lauh oc, buov lauh haic, mv caux naaiv se longx deix aqv, mv caux longx mv hopv aqv. Bun hnoi nor hopv duqv taaih lauh oc. Mbuo fungx bun Tin-Hungh tengx. Yie mangc meih yietv zanc wuov norm, yietv zanc meih nyei phone cuotv daaih, meih nyei điện thoại cuotv daaih wuov. Yie buatc meih oix gorngv haaix nyungc dongh wuov, mv dauh nziex maac jang meih gorngv heuc mv duqv guon meih waac wuov. Meih yietv zanc cuotv daaih liuz meih buatc dongh wuov maaih norm, maaih norm ga'naaiv junh junh nor wuov, norm wuov meih yietv zanc nor ninh mbui daaih oc. Mv dingh ninh heuc oix daux gaux nyungc mv bei mv dauh nziex maac. Laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo mienh muoz duqv haiz yie naaiv nor mbuo daux gaux weic deix ninh mbuo oc. Nduov wuov deix mienh muoz maaih camv dauh nyei, ninh mbuo buangh zuqc baengc la'haiz, ninh mbuo qiemx zuqc daux gaux la'haiz, mbuo yaac haiz liuz nor mbuo daux gaux weic jienv ninh oc. Gaux weic jienv ninh mbuo. Mbuo mv dungx gamh nziex deix baengc naaiv, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo, se gorngv Tin-Hungh bun mbuo buangh nor mbuo daaih zuqc buangh, mv bun nor mbuo naaiv mv buangh, mbuo mv gamh nziex. O, haiz nyei oc. Haiz nyei, haiz nyei. O, aengx hnamv jienv, aengx hnamv jienv oix njaaux mv baac oix bun mbuo hoqc deix mv baac nduov. O, laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh. O, laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo lomh nzoih daux gaux weic jang wuov dauh liouh fai? Haiz nyei oc, haiz nyei oc. O, haiz nyei, haiz nyei. Liouh aqv, liouh aqv, ninh nyei mbuox heuc Liouh. La'kuotv mun, mbuo juangc jienv daux gaux weic ninh oc. O, luoqc hnangv. O, laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh oix bun meih, meih oix nor Tin-Hungh daaih oix bun meih nyei lorqc. Tin-Hungh oix bun meih maaih hiuv duqv, haih meih bun meih haih bieqc hnyouv. O, haaix dauh, haaix dauh oc? O, laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh. O, meih nyei gu'nguaaz yie ndiev doqc sou. Hnangv nor, laengz zingh, laengz zingh. O, mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux, tov Ziouv tengx ninh mbuo hingh jiex. Hnangv naaic mbuo juangc jienv daux gaux hnangv. Mbuo aengx maaih haaix dauh maaih? Haiz nyei oc. Meih oc, meih oc. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux. Aengx caux jienv yie ganh daaih mv haih dien duqv nzaangc, mv haih dien duqv Ging-Sou nyei nzaangc, haih zoux mv duqv. Mbuo maaih maanc tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo. Maaih maanc hoqc, maanc hoqc ninh maaih norm hnoi ziangh hoc ninh haih nyei. Mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux weic, daux gaux weic, daux gaux weic jienv. Orv, maaih ih zanc naaiv maaih Meiv Guoqv nyei mienh, Meiv Guoqv nyei dorc la'haic yiem naaiv, Meiv Guoqv dorc la'haic yiem naaiv, ninh mbuo haiz liuz ninh mbuo oix daux gaux weic mbuo lorqc. Ih hnoi mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo zoux leiz-baaix aanx nyei duqv naaiv dauh wuov, naaiv dauh dorc Lai yaac mv bei oc, ninh nyei mbuox heuc, yie buatc ninh nyei Facebook naaiv heuc Lai nor, mv baac mv hiuv duqv ninh, mv baac ninh koi waac daaih caux mbuo gorngv waac. Ninh duqv haiz mbuo, ninh yaac duqv mingh gorngv mbuox ninh mbuo jiu-baang la'haic tengx jienv mbuo daux gaux, maaih haaix nyungc naaic mbuo tengx jienv daux gaux la'haic oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc, daux gaux tov Tin-Hungh tengx mbuo. Mbuo nyei mbuox naaic yie jangx mv duqv nzengc, mv baac mbuo Tin-Hungh oix tengx meih mbuo hingh jiex nzengc nyungc-nyungc. Dongh wuov Tin-Hungh oix meih mbuo daux gaux nyei, mbuo yie gorngv naaic Tin-Hungh haiz meih mbuo nyei daux gaux waac mi'aqv. Mbuo oix haaix nyungc naaic Tin-Hungh hiuv mi'aqv. Tin-Hungh maiv zeiz hnangv mbuo baamh mienh nor, oix zuqc jangx duqv, mv baac Tin-Hungh naaic ninh jangx duqv dauh dauh nzengc. Ninh haiz dauh dauh nyei qiex, haiz dauh dauh nyei waac nzengc oc. Mbuo haiz yie gorngv mv taux nor, mbuo mv dungx faix hnyouv, mbuo mv dungx faix hnyouv, mbuo gorngv, O, haiz nyei oc. Laengz zingh. Daux gaux, mbuo lomh nzoih daux gaux hnangv nor. O, hnangv naaic mbuo daux gaux aqv, nduov, mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux. Maaih naaic mv nangc maaih mangc mv bei. Orv, laengz zingh Tin-Hungh, mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux. Hnangv naaic mbuo juangc jienv daux gaux. Mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Lungh zaangc Diex, yie mbuo ceng Ziouv, bun yie mbuo ih ndorm gapv doic gapv hnyouv daaih yiem naaiv buoqc zaangc yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Norm ziangh hoc yie mbuo buoqc zaangc Ziouv njiec mbuo naaiv aqv. Baac yie mbuo nyei orv sin yiem naaiv baamh gen meih hiuv nzengc nyei, weic zuqc yie mbuo dauh dauh baamh mienh yie mbuo buangh zuqc ziex nyungc sic, buangh zuqc ziex nyungc jauv yiem yie mbuo orv sin naaiv. Maaih ziangh hoc yie mbuo za'gengh maiv qaqv diev mv duqv, Ziouv aac. Kungx maaih nduqc dauh Ziouv hnangv ih ndorm yie mbuo haiz Ziouv nyei waac gorngv nor, yie mbuo maaih lamh dorngx kaux, maaih lamh dorngx bangc hnangv. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec haic Ziouv. Ih ndorm yie mbuo yiem naaiv maaih camv dauh mienh muoz nyei, ninh mbuo qiemx zuqc Ziouv weic taux ninh mbuo nyei biauv zong hmuangx doic, weic taux ninh mbuo nyei sin zaangc, weic taux ninh mbuo nyei sienx fim, weic taux ninh mbuo nyei cong-mengh, weic taux ninh mbuo oix hiuv duqv Ziouv nyei zien leiz, Ziouv nyei waac la'haic nyungc-nyungc jauv. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec haic Ziouv. Za'gengh a'hneiv haic weic yie mbuo hiuv duqv gorngv maaih nduqc dauh Ziouv kaux hnangv. Yie mbuo cingx daaih daaih naaiv lorz meih, daaih naaiv kaux meih. Ziouv aac, ih ndorm meih nyei waac gorngv mbuox yie mbuo oix zuqc kaux meih, oix zuqc bangc meih. Meih benx yie mbuo torngv laangh nyei dorngx, meih benx beu goux yie mbuo nyei dorngx, meih benx paaiv fin-mienh daaih goux yie mbuo wuov dauh Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo kaux bangc meih Ziouv. Ziouv aac, ih ndorm naaiv maaih deix mienh muoz doic yiem wuov jiex loz-deic-bung, yiem naaiv norm nduov mbu'ndongx laangz deic-bung la'haic, ninh mbuo yaac qiemx zuqc Ziouv weic taux ninh mbuo nyei hmuangv doic. Ninh mbuo oix bun ninh mbuo hmuangv doic, bun ninh mbuo nyei m'jangc dorn caux jienv ninh mbuo sienx Tin-Hungh. Ziouv aac, daux gaux tov Ziouv tengx ninh mbuo. Mv gunv Ziouv gorngv la'bieiv fai haaix nyungc ndongc haaix ngaengc, mv baac Ziouv mv noic mau hnangv. Ziouv noic mau naaic Ziouv maiv aqc yietc deix bun Ziouv. Ziouv aac, gunv ninh mbuo nyei m'jangc dorn hnyouv ngaengc, Ziouv ganh tengx ninh mbuo haih mau yietc daaih. Ziouv aac, m'dauh Meix naaiv ninh nyei m'jangc dorn, tov Ziouv weic bun ninh haih goiv hnyouv daaih sienx kaux Ziouv. Ninh kungx mingh zoux waaic sic hopv diuv la'haic ziex nyungc jauv. Ziouv aac, daux gaux tov Ziouv guangc nqoi ninh nyei zuiz. Ziouv maiv dungx longc ninh nyei zuiz. Ziouv dorh ninh hnyouv mau nzuonx daaih sienx kaux meih Ziouv. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv camv haic. Yaac daux gaux tov Ziouv weic taux m'dauh luoqc yaac fih hnangv nyei, ninh oix hoqc hiuv, ninh za'gengh laengz zingh Ziouv weic bun ninh sienx Ziouv daaih ninh nyei baengc la'haiz yaac duqv tuix njiec, m'zing yaac njang daaih haih mangc duqv buatc daaih. Ziouv aac, gengh laengz zingh haic Ziouv. Ziouv aac, ih zanc ninh aengx oix hiuv Ziouv nyei zien leiz, hiuv Ziouv nyei nzaangc. Ziouv aac, sienx gorngv haaix dauh sienx kaux meih Ziouv, wuov dauh Ziouv oix koi bun ninh nyei m'zing, koi bun ninh njang daaih, bun ninh haih bieqc hnyouv yaac haih hiuv duqv. Ziouv aac, ninh oix hiuv Ziouv nyei zien leiz. Tov Ziouv ganh nyei Singx Lingh dorh jienv ninh maaih cong-mengh, bun ninh haih hoqc duqv bieqc hnyouv, bun ninh haih doqc duqv zieqv duqv nzaangc, bun ninh haih hiuv duqv Ziouv nyei, haih doqc Ziouv nyei zien leiz, doqc Ziouv nyei waac yiem naaiv Ging-Sou njaaux nyei jauv la'haiz yietc zungv. Tov Ziouv ganh nyei Singx Lingh dorh. Ziouv aac, yaac daux gaux tov Ziouv weic taux Daan Liouh ninh nyei, ninh buangh ndorpc zuqc benx wuov opv zuqc ninh nyei la'kuotv fai haaix norm dorngx mun mingh. Ziouv aac, daux gaux tov Ziouv dengv Yesu nyei mbuox zorqv nqoi dongh wuov waaic nyei nziaamv la'haiz gu'nyuoz butv nziaamv fai hnangv nor deix mun daaih nor, dengv Yesu meih nyei mbuox tengx, Ziouv sung meih nyei cing-nzengc buoz hluo jienv zorqv cuotv mingh. Ziouv aac, laengz zingh haic. Tov fungx bun Ziouv ei meih nyei za'eix, meih nyei hatc maaz ganh haih tengx yie mbuo hanc duqv cuotv nyungc-nyungc. Ziouv aac, ninh nyei nduov wuov dauh, nduov wuov nziex ninh nyei dorn fai ninh nyei sieqv yaac mingh wuov horqc dorngh mingh doqc sou. Yiem wuov horqc dorngh yaac maaih hopv diuv nyei jauv la'haiz maaih ziex nyungc waaic nyei sic, yaac maaih buangh zuqc dongh deix wuonh baengc nyei jauv yietc taux wuov naaic yiem norm horqc dorngh nyei ga'hlen fai yiem wuov norm horqc dorngh mingh. Ziouv aac, tov Ziouv beu goux jienv ninh nyei dorn yaac maiv zuqc buangh. Ziouv aac, naaiv yie mbuo sienx kaux Ziouv nyei mienh, se gorngv yie mbuo kaux Ziouv nyei mienh naaic, ninh maiv haih buangh zuqc. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx ninh oc. Laengz zingh haic Ziouv, tov Ziouv yaac tengx naaiv Muangx Liouh mbuo hmuangv doic. Ziouv ganh tengx ninh mbuo, ninh mbuo buangh zuqc nduov butv haa nyei baengc yietc biauv yietc zungv butv haa nzengc. Ziouv aac, daux gaux tov Ziouv lengc jeiv nyei tengx ninh wuov deix fu'jueiv, ninh wuov deix fun la'haiz, bun ninh mbuo haih maaih qaqv weic zuqc ninh mbuo benx fu'jueiv benx faix ninh mbuo mv hiuv nyungc. Tov Ziouv tengx ninh mbuo haih hingh jiex, tengx ninh mbuo haih zorc longx mingh, bun ninh mbuo hingh jiex naaiv deix baengc mingh. Ziouv Yesu aac, yie mbuo kaux Ziouv, bangc Ziouv, Ziouv oix tengx yie mbuo nzengc. Ziouv aac, yie mbuo fungx bun Ziouv nzengc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Maaih camv dauh mienh muoz ninh mbuo yiem naaiv oix koi ninh mbuo nyei waac daaih heuc yie mbuo daux gaux mv baac yie mbuo maiv haih, ninh mbuo mv haih koi fai ninh mbuo mv haih heuc. Mv duqv taux Ziouv aac, mv dauh nziex maac sienx gorngv ninh buangh zuqc haaix nyungc, ninh qiemx zuqc cong-mengh fai qiemx zuqc zorc baengc nyei jauv, daux gaux tov Ziouv Yesu ei meih nyei za'eix tengx ninh. Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv. Wuov yaac daux gaux tov Ziouv weic taux naaiv dauh wuov Jiem Seix Nyaam, ninh yaac buangh zuqc wuov nziaamv hlaang nyei baengc, ninh mbuo duqv mingh zaah, duqv mingh mangc, duqv mingh kaamx liuz buatc nziaamv hlaang. Ziouv aac, daux gaux tov Ziouv tengx ninh, bun ninh nyei nziaamv haih njiec daaih aiv daaih, bun ninh haih maaih qaqv, haih hingh duqv jiex dongh naaiv deix nziaamv hlaang nyei jauv. Ziouv Yesu, meih haih zoux duqv maanc sic. Tov Ziouv meih tengx yie mbuo zorqv njiec, tengx yie mbuo zatv njiec daaih. Ziouv tengx ninh, bun ninh haih maaih qaqv sienx duqv wuonv, kaux duqv wuonv Ziouv meih. Yie naaic kungx ninh mbuo ganh i hmuangv ganh sienx hnangv, mv baac Ziouv tengx jienv ninh mbuo maaih qaqv sienx wuonv, kaux wuonv Ziouv meih oc. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec haic Ziouv nyungc-nyungc, dongh ih ndorm yie mbuo qiemx zuqc nyei, maaih deix yie mbuo jangx taux nyei. Ziouv Yesu aac, tov Ziouv ei meih nyei za'eix tengx yaac tengx dauh nziex maac, dongh wuov ninh yaac fih hnangv nyei, ninh qiemx zuqc Ziouv Yesu meih, tengx ninh bun ninh haih bieqc hnyouv Ziouv nyei waac, bieqc hnyouv Ziouv nyei zien leiz. Ziouv aac, daux gaux tov Ziouv bun ninh koi ninh nyei hnyouv m'zing, koi ninh nyei wuov m'zing haih zieqv duqv Ziouv meih nyei zien leiz. Ziouv Yesu aac, laengz zingh haic Ziouv, dongh yie mbuo buangh zuqc nyei, yie mbuo qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc jauv, yie mbuo sienx gorngv Ziouv Yesu meih oix yie mbuo bangc meih, yie mbuo kaux meih, meih oix tengx nzengc yie mbuo weic zuqc meih duqv njiec taux naaiv baamh gen daaih meih benx orv sin, meih duqv ziangh jiex yie mbuo baamh mienh nyei orv sin, dongh yie mbuo buangh zuqc haaix nyungc mun haaix nyungc kouv, meih yaac hiuv nzengc. Meih aac, meih Ziouv aac, Ziouv yie mbuo ganh, yie mbuo kaux meih Ziouv tengx yie mbuo oc. Yie mbuo laengz zingh haic, yie mbuo bangc meih nyei za'eix tengx yie mbuo. Yie mbuo zorqv naaiv deix yietc zungv naanc zingh, naaiv deix cong-mengh, yie mbuo qiemx zuqc cong-mengh, qiemx zuqc nyungc-nyungc jauv, fungx bun Ziouv Yesu meih. Dongh haaix dauh yie mbuo daux gaux maiv taux nyei, Ziouv haiz nzengc ninh mbuo daux gaux nyei waac, Ziouv Yesu meih tengx nzengc ninh mbuo oc. Laengz zingh haic, yie mbuo fungx yietc zungv bun Ziouv. Yie mbuo naaiv gapv hnyouv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei cing-nzengc mbuox. Aamen. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc, nduov wuov mbuo duqv, ih ndorm mbuo duqv zoux leiz-baaix yaac duqv daux gaux njiec mbuo naaiv liuz, mbuo aengx faaux diuh nzung liuz mbuo hitv oc. Mbuo faaux diuh nzung liuz mbuo daux gaux guon mbuo nyei ziangh hoc oc. Yie guon ziqc nyei ga'naaiv daic. Yie guon ziqc nyei maaih dingx daic nyei loh. Mbuo baaux diuh nzung nyei naaiv. 226, gorngv zinh ndaangc yie oix duqv en, ih zanc duqv Tin-Hungh nor oc. 226 oc mienh muoz aac. Ndau mbuo baaux 226 naaiv diuh naaiv mbuo yaac fih hnangv nyei gorngv, zinh ndaangc yie oix duqv en, ih zanc yie duqv Tin-Hungh oc. Zinh ndaangc kaux ganh nyei hnyouv, ih zanc kaux Ging-Sou oc. Naaiv mbuo ih zanc mbuo kaux Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo nyei qaqv oc, mbuo baamh mienh nyei qaqv mv maaih qaqv, mv baac mbuo kaux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo haih hingh jiex nyungc-nyungc oc. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux mv diuh nzung. 226 oc. Mbuo koi duqv daaih fai? Maaih nzung nor koi duqv daaih nor mbuo juangc jienv mangc, juangc jienv baaux oc. Yietc, i, buo. Zinh ndaangc yie oix duqv en, ih zanc duqv Tin-Hungh. Zinh ndaangc kaux ganh nyei hnyouv, ih zanc kaux Ging-Sou. Zinh ndaangc qiemx zuqc nyungc-nyungc, ih zanc qiemx Tin-Hungh. Zinh ndaangc kungx oix baengh longc, ih zanc maiv Tin-Hungh. Ih zanc yie oix baaux nzung ceng njoux Ziouv Zaangc Diex. Nyungc-nyungc maaih nyei ga'naaiv Ziouv Tin-Hungh ganh ceix bun. Zinh ndaangc yie daaih za'eix, ih zanc yie daux gaux. Zinh ndaangc yie hnyouv hmuangx nzauh, ih zanc Ziouv gunv yie. Zinh ndaangc kungx oix tov hnaangx, ih zanc oix dorh ziex. Ih zanc yie oix baaux nzung ceng njoux Ziouv Zaangc Diex. Nyungc-nyungc maaih nyei ga'naaiv Ziouv Tin-Hungh ganh ceix bun. Zinh ndaangc kungx kaux kuv sic, ih zanc kaux Tin-Hungh. Zinh ndaangc yie kungx longc Ziouv, ih zanc Ziouv longc yie. Zinh ndaangc yie qiemx zuqc hatc maaz, ih zanc maiv Giduc. Zinh ndaangc zoux weic yie ganh, ih zanc weic Tin-Hungh. Ih zanc yie oix baaux nzung ceng njoux Ziouv Zaangc Diex. Nyungc-nyungc maaih nyei ga'naaiv Ziouv Tin-Hungh ganh ceix bun. Zinh ndaangc yie tong Ziouv, zinh ndaangc kungx hnyouv hnamv taux, ih zanc maaih gengh duqv njoux. Zinh ndaangc sienx fim orqv mauv haic, ih zanc duqv henv faaux. Zinh ndaangc kungx zuov jienv jien daic, ih zanc maiv ziangh maengc. Ih zanc yie oix sienx wuonx Ziouv Yesu. Baaux gormx duqv cuotv ndau mi'aqv. Yie naaiv yie binc zoux binc nduov baaux mangc mv hingh oc. Ih zanc yie oix baaux nzung ceng njoux Ziouv Zaangc Diex. Nyungc-nyungc maaih nyei ga'naaiv Ziouv Tin-Hungh ganh ceix bun. Tov zuiz aac, naaiv yie binc zatv jienv naaiv binc baaux nor daaih lorngh daaih dorngc nyei, mv baac tov Tin-Hungh tengx mbuo oc. Tin-Hungh mangc mbuo nyei hnyouv, Tin-Hungh maiv zeiz mangc mbuo nyei qiex oc. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, ih ndorm mbuo duqv baaux nzung ceng mbuo nyei Ziouv yaac duqv zoux leiz-baaix buoqc zaangc Ziouv njiec mbuo naaiv oc. Norm ziangh hoc mbuo juangc jienv daux gaux guon mbuo nyei ziangh hoc liuz mbuo aengx baaux diuh nzung liuz mbuo hitv oc. Baaux diuh nzung liuz wuov nzung nangv oc. Nzung nangv 125 wuov oc. Mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux liuz mbuo baaux diuh nzung liuz mbuo hitv oc. Zaangc Diex Ziouv aac. O, haiz nyei oc, haiz nyei. Gunv cuotv, mv baac nziex mbuo daux gaux liuz mbuo daux gaux, mbuo gunv cuotv. Mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo dor-ziec Ziouv, ih ndorm yie mbuo aengx duqv yiem naaiv buoqc zaangc yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, muangx Ziouv nyei waac, baaux nzung ceng Ziouv njiec mbuo naaiv norm ziangh hoc yie mbuo dingh njiec aqv. Ziouv Yesu aac, mv deix zungv mienh muoz yietc laanh yietc bung mv baac ih zanc yie mbuo juangc jienv doic yiem naaiv nyei, mv baac daaih yie mbuo bun nzaanx doic ninh mbuo za'gengh yiem go haic. Yie mbuo oix haiz ninh mbuo, oix buatc ninh mbuo yaac mv duqv buatc. Mv baac Ziouv caux jienv ninh mbuo yiem nyei, yie mbuo sienx gorngv tov Ziouv Yesu ziux goux jienv dauh dauh nyei ziangh maengc hnangv ih ndorm Ziouv nyei waac gorngv nor, paaiv meih nyei tin-cai beu jienv goux jienv mouz dauh nyei ziangh maengc, mv gunv yiem haaix, Ziouv goux jienv maiv bun laih zinc, maiv bun buangh zuqc haaix nyungc sic. Yiem yie mbuo yietc zungv hmuangv doic la'haic, Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv ganh goux jienv yie mbuo, beu jienv yie mbuo nyei ziangh maengc yiem naaiv baamh gen. Ih hnoi naaiv bun yie mbuo nyei ziangh maengc yiem naaiv baamh gen ging jienv hnyouv zuov jienv meih njoux Ziouv Yesu daaih dorh yie mbuo. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic ih ndorm yie mbuo buoqc zaangc Ziouv njiec mbuo naaiv, yie mbuo naaiv juangc jienv gapv hnyouv daux gaux dengv Ziouv Yesu meih nyei mbuox. Aamen. Mbuo duqv zoux leiz-baaix njiec mbuo naaiv, mbuo aengx baaux diuh nzung liuz mbuo hitv naaiv oc. Baaux diuh nzung liuz mbuo haaix dauh maaih qiemx zuqc gorngv haaix nyungc nor mbuo yaac gorngv oc. 125 wuov diuh nzung wuov, nzung nangv. 125 oc. Gorngv Ziouv Yesu hingh jiex, mbuo yiem haaix mbuo ih ndorm mbuo yietc zungv mbuo gorngv taux hingh jiex nyei jauv oc. Mbuo baaux nzung yaac gorngv taux mbuo kaux Ziouv hingh jiex nyei jauv. Naaiv mbuo baaux nzung yietc zungv beu jienv mbuo dauh dauh mienh muoz, Ziouv Yesu tengx mbuo dauh dauh mienh muoz hingh jiex nyungc-nyungc sic mbuo ih ndorm oc. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux diuh nzung oc. 125 nzung nangv oc. Ngaanh youz aac, meih kuaai duqv daaih nor mbuo juangc jienv baaux oc. Yietc, i, buo. Ziouv Yesu hingh jiex, Ziouv Yesu hingh jiex, Ziouv Yesu hingh jiex mienh nyei hungh. Ziouv Yesu hingh jiex, Ziouv Yesu hingh jiex, Ziouv Yesu hingh jiex mienh nyei hungh. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex mienh nyei hungh. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex mienh nyei hungh. Ziouv Yesu hingh jiex, Ziouv Yesu hingh jiex, Ziouv Yesu hingh jiex mienh nyei zuiz. Ziouv Yesu hingh jiex, Ziouv Yesu hingh jiex, Ziouv Yesu hingh jiex mienh nyei zuiz. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex mienh nyei zuiz. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex mienh nyei zuiz. Mbuoqc zaangc Ziouv Yesu, mbuoqc zaangc Ziouv Yesu, mbuoqc zaangc Ziouv Yesu nyei kuv maengc. Mbuoqc zaangc Ziouv Yesu, mbuoqc zaangc Ziouv Yesu, mbuoqc zaangc Ziouv Yesu nyei kuv maengc. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, mbuoqc zaangc Ziouv Yesu nyei kuv maengc. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, mbuoqc zaangc Ziouv Yesu nyei kuv maengc. Ziouv Yesu hingh jiex, Ziouv Yesu hingh jiex, Ziouv Yesu hingh jiex orv nyei hnyouv. Ziouv Yesu hingh jiex, Ziouv Yesu hingh jiex, Ziouv Yesu hingh jiex orv nyei hnyouv. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex orv nyei hnyouv. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex orv nyei hnyouv. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc, mbuo duqv buoqc zaangc Ziouv, ceng mbuo nyei Ziouv njiec mbuo naaiv oc. Mbuo qiemx zuqc gorngv nyungc nor, mbuo yietc naaiv gorngv yietc duqv nyei oc, norm ziangh hoc naaiv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo duqv buangh jiex mbuo naaiv oc.